Uyabona xa ungava nomfazi zama i-architect ekhawulezileyo uyixele uba jonga nantsi ndifuna iziteps zam zinyuka apha ngasekhitshini ukubheka kule indlu lapha phezulu ndifuna ulala apha phezulu lala phezu kwalo mfazi chamele yena lo abe lapha ngezantsi usayicebisa le architect akakho uphangela kufika ixesha loba yakhiwe le ndlu ayigqitywa indlu yithi mani xa unyuka apha ezitepsini ugqitha apha kubo ekhitshini kuye gqithe nje ubeka iglasi yakho egxini unyuka apha ecankwakhe ekubona uyowuqabela ngaphezulu kukugeza nje hayi andiyele lento umuntu ehlala kulaa ndlu ngaphaya hayi khwelisa indlu phezu kwenye indlu ube neziteps ezinyuka apha ekhitshini apha ecankwakhe unyuka le nontroye yakho leyo sithetha isalmos sidibana hayi nyuka le nontroyi wakho ashi uba uyathanda onontroyi ashiye into zakhe phaa ezantsi shiye high heels zakhe ilenjari lanjarino yakhe ayishiye apho ibe nguloo mpongompo uyowuqabela kwezo steps